Lungdamna Lai Siangtho John a lian 12, a neu 20 pan 33 ciang. Tu-in pawi sunga Pasian bia dinga hong pai mite lakah Greek mite pawlkhat a om uh hi. Tua mite Galilee gam Bethsaida khuami Philip kiangah va pai uh a, ama kiangah, "Sia aw, Jesu ka mu nuam uh hi," ci-in a ngen uh hi. Philip pai-a Andrew kiangah a gen hi. Tua ciangin Andrew zong Philip tawh pai-in Jesu kiangah tua thu a gen hi. Jesu in amaute kiangah, "Mihing Tapa a min a kithansak ding hun hong tung ta hi. Ken a man takpi kong genin ah, mangpu hum tang khat leilakah kia a, a sih phot kei leh khat bek mah in om niloh ding hi. Ahi zongin a sih leh tampi a gah thei ding hi. Ama nuntakna a it mi in nuntakna a taan ding hi. Hih leitungah a nuntakna a mudah mi in nuntak tawntung nadingin tua a nuntakna a kemcing ding hi. Keima na a sem peuhmah in ka nung hong zuih kul a, keima na a sem peuhmah keima omna munah hong om ding hi. Keima na a sem mi peuhmah Pa in a pahtawi ding hi. Tu-in lungmangin ka om hi. Bang ka ci gen ding hiam? Pa aw, hih hun panin hong hon in, ka ci ding hiam? Ka ci kei ding hi. Hi lo hi. Hih thu hangin hih hun ah a hong tung ka hi hi. Pa aw, na min thangsak in, a ci hi. Tua khit ciangin vantung pan aw khat ging a, ka thangsak zo uh a, khatvei ka thangsak lai ding hi, a ci hi. A nai-a ding mihonpite in hih thu a zak uh ciangin, van ging hi, a ci uh hi. Pawlkhat in ahih leh, vantungmi khat in amah hopih hi, a ci uh hi. Jesu in, hih aw in kei ading hi lo hi, note ading ahi hi. Tu-in hih leitung in thukhenna a thuak ta ding hi. Hih leitung ukpa tu mahmah in a kihawlkhia ding hi ta hi. Leitung pan kei hong kikhai ciangin mi khempeuh keima lamah ka huai ding hi, a ci hi. Tua bang a gen ciangin ama sih ding zia a gengen ahi hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.